Nɔ efee. Hɔmɔwɔ ji afi krɛdɛɛ ko ni akɛjieɔ suɔmɔ ni ahaa nyamɔ feɔ jogbaŋŋ, ejaakɛ wɔmiiwa hɔmɔ yi. Afii komɛi amli nɛɛ, aha ale akɛ hɔmɔ ba, ni nɛkɛ hɔmɔ krɛdɛɛ ni ba nɛɛ hewɔ hu awa hɔmɔ yi be mli ni ana ŋmaa ni eteke nɔ. Enɛ hewɔ hu niyenii ni ahoo ni ji kpokpoi lɛ, ashwa eko ni akɛwa hɔmɔ yi. Ajieɔ nɛkɛ suɔmɔ nɛɛ kpo be mli ni wɔ fɛɛ wɔnine kaka kome mli ni wɔmiiye nii. Nɛkɛ suɔmɔ nɛɛ tsɔɔ ekomefeemɔ ni yɔɔ wɔteŋ, titri lɛ wekumɛi kɛ mɛi ni jɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa fɛɛ. Enɛ tsɔɔ bɔ ni Ga-Dangme fɔmɔbii wɔkusumii nifeemɔ lɛ yɔɔ ehaa, ni no ji nɔ ni akɛyɔseɔ wɔ. Onukpai srɔtoi jɛ shɔŋŋ kɛ kpaakpa kɛbaye nifeemɔ he odase. Gbɛtsɔɔlɔ Nii Ashitey Akɔmfra ni ji etɛ, ni ji Teshie Maŋtsɛ, tiu dãa kɛha Nuumo Adjei Sakuma ni ji Teshie Wulɔmɔ ni ekɛye ŋkpai kɛbi gbɛ yɛ wɔwɔɔ lɛ adɛŋ. No sɛɛ Sheikh Amartey ni ji Teshie Imam lɛ wie bɔ ni esa akɛ aha Teshie gbɛi shɛɔ shɔŋŋ ni anyɛ awie nibii kpakpa kɛjɛ Teshie maŋ ahe. Kɛ wɔ fɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔsaa wɔma Teshie. Ejaakɛ naagba akɛ babaoo fɛɛ amɛyɛ akɛ okɛ wɔ esa ni wɔfee. Kɛ wɔmiikpa bo shi bianɛ, mɔ fɛɛ mɔ damɔ shi akɛ ebaasaa, ni eyɛ. Owula Joseph Adjei Mensah ni ebadamɔ mlawoo kpeenyo kɛha Ledzokuku lɛ najiaŋ, MCE kɛ tsutsu MCE kɛ maŋ hebulɔi baye nifeemɔ he odase, ni amɛkɛ amɛnaa wiemɔi srɔtoi fɔ jara mli. Osɔfo Abraham Anang ni jɛ Pentecost jamɔ asafo lɛ mli lɛ wie bɔ ni esa akɛ wɔnyaa wɔ Hɔmɔwɔ kusumii lɛ he, ejaakɛ maŋ fɛɛ maŋ amɛyɛ kusum krɛdɛɛ ni amɛfeɔ. Be fɛɛ he amɛyɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ kusum ni amɛfeɔ. Kɛji otee wɔ kpokpaayigbɛ nɛɛ, amɛyɛ amɛ hu, tamɔ Eastern Region, Boka gbɛ, amɛyɛ nɔ ni amɛtsɛɔ lɛ Odwira. Kɛji atsɛ Odwira a, etsɔɔ amɛ he ni amɛjɛ, kɛ he ni amɛbashɛ, kɛ nɔ hewɔ ni amɛyeɔ nakai jurɔ. Nakai nɔŋŋ kɛ wɔtee wɔnyɛmimɛi Shwilao kpokpaagbɛ nɛɛ, amɛyɛ Hogbetsotso. Nɛkɛ Hogbetsotso nɛɛ, efee be ni abaaye nɛkɛ jurɔ nɛɛ, etsɔɔ amɛ nɔ ni be ko ni amɛfee ni no hewɔ esa akɛ afee ni akɛkai. Nii Ashikwei Kwaobotswe ni ji enyɔ, Teshie Jaasetsɛ, gbɛtsɔɔlɔ Nii Ashitey Akɔmfra ni ji etɛ, kɛ ewiemɔ krɛdɛɛ fɔ jara mli ni ekpa Hɔmɔwɔ afi yeli lɛ he mama. Onukpa ni fe fɛɛ, bo hu miikpa bo fai, kɛ obɛ biɛ nɛɛ, ale nɔ kɛ osɛɛdamɔlɔ yɛ biɛ nɛɛ, wiemɔ nɛɛ ashɛ eha mi oo. Akɛ miikpa fai ni ebɔ mɔdɛŋ ni etsɛ kpatukpei koni ehala naadamɔlɔi kɛjɛ LEKMA, Kristofoi, Kramofoi, majiatsɛmɛi kɛ polisifoi ni baakwɛ ni mɔ ko akaku aloo ekatsɔ esɛɛ akɛ eye akpɔi nɛɛ nɔ. Teshie afi yeli kɛ kpashimɔ lɛ sɔɔ fe afi fɛɛ afi ni ayeɔ yɛ Ghana nɛɛ. Ni Teshie afi lɛ, Brazil Street Carnival pɛ ji nɔ ni da fe Teshie afi ni wɔyeɔ. Be eshɛ ni akɛbaakpa Hɔmɔwɔ he mama, aloo egbɛjianɔtoo he mama. Ekomefeemɔ, no mli pɛ hewalɛ yɔɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Tswa ni omanye aba. Gbɛmlilaa ni abaaje shishi kɛjɛ Manyawale nyɔɔŋ gbi ni ji 12 ni ji Ju Hɔɔ Gbo nyɔɔŋ gbi ni ji 7 nɔ, anyɛɛɛ ni akɛwo efeemɔ mli ni mɛi fɛɛ ni agbo toi lɛ akɛ amɛ aye yɛ mla naa.